Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Wala qada'a ala kafirin iza aslama. Dan tiada jenis qada di atas orang kafir. Iza aslama, apabila masuk Islam lah ia, ia kafir. Nah, tinggal lah banyak mano pun kafir umur 60, baru masuk Islam. Maka semua 50 tahun tu, 60 tahun lepas tu, tak kena qada. Jadi tak ada kena qada gapo. Lepas tu dosa-dosa pun dihapus habis. Ha, gitu. Dosa-dosa semua orang panggil tak berhajat pada taubat lah dia tu. Jadi taubat dia tu, iaitu masuk Islam. Maka cuci licin habis. Maka ibadat pun tak kena buat. Lepas dosa dia buat, berapa kali zina, berapa kali main arak semua tu, maka orang panggil Allah Ta'ala hapus habis. Dosa kufur pun tak apa. Ha, dosa lain pada tu tak ada apa lah. Bila iza aslama, apabila masuk Islam lah ia, targhiban lahu fil Islam. Sebab apa tak kena qada tu? Kerana menggemar baginya, bagi kafir, fil Islam, pada masuk Islam. Oh, Islam ni mudah weh. Masuk dia, lepas tu tak ada kena gapo. Cuma nyo hok baru, nyo hok dulu tu tak kena qada gapo. Illa al-murtadda. Melainkan kafir murtad. Ha, illal murtadda, melainkan kafir murtad. Oh, ya tu murtaddi weh. Illal murtaddi, melainkan murtad. Baca dah bil jarri, baca dengan jar. Jadi ala tab'iyah. Ha, atas tab'iyah bang. Bil jarri, jar di sini ala tab'iyati. Nah, baca dengan jar murtaddi. Ha. Mana tu? Ha, alat, ha. Jadi tab'iyah mana dah? Wala qada ala kafirin illal murtaddi. Ha, gitu. Tabi' ikut bagi kafirin tu. Fa innahu, maka bahasanya murtaddi ni, iza ada ilal Islam, apabila kembalilah ia, ia murtad kepada Islam, yajibu alaihi qada'u ma fatahu fi zamani riddati. Wajib di atasnya, di atas murtad, manakala masuk Islam lah, qada'u ma fatahu, mengqadakan akan barang, yakni kita tak minas solah, daripada sembahyang. Poso pun sebab tu juga, hok lain-lain pun. Nah, kita tak minas solati, daripada sembahyang, kerana masalah kita dok bercara bab sembahyang. Fatahu, yang luputlah ia, ia ma, hu akan dia, akan murtad. Fi zamani riddati, pada masa riddah dia. Nah, masa jatuh agama, ia Islam, riddah, orang Islam. Lepas tu jatuh agama. Bila jatuh agama, dalam agama ni setahun masalahnya. Maka sembahyang tu kena qada habis, poso pun kena qada, wajib-wajib kena qada habis. Qada'u ma fatahu fi zamani riddati hatta zamanil jununi fiha. Sehingga masa gila padanya, pada riddah sekalipun, nah, orang panggil kena qada juga. Belahana misalnya, iaitulah satu orang ni, wal iyazubillah lah, riddah. Jatuh agama. Duk 6 bulan. 6 bulan gila. Ha, gila. Gila dalam masa riddah dia tu. Nah, gila 6 bulan pula. Hilang gila masuk Islam. Jadi, tak gila tu 6 bulan, kena qada tu. Lepas tu masa gila 6 bulan tu, maka hok tu pun kena qada juga. Jadi kena qada setahun. Sama ada tu riddah tak ada gila 6 bulan tu, ataupun gila dalam masa 6 bulan, kena qada tu. Ha, orang panggil, hatta zamani jununi fiha. Sebab apa kena qada tu? Taglizan alaihi, kerana diberati di atasnya, di atas murtad. Ha, dah, kerana nak murtad ni ya Islam dah, nak berat lah. Orang kafir tu, ha, nak beringin lah kerana targhiban lahu bil Islam tu. Ya beza dua tu. بخلاف زمن الحيض والنفاس فيها. وذلك, rujuk pado زمن الجنون فيها. وذلك زمن الجنون فيها. Dan bermula demikian itu maso gilo pado riddah tu keno qada. بخلاف زمن الحيض والنفاس. Dengan bersalahe maso haid dan maso nifas. فيها, di dalenyo, dale riddah. Misalnyo dale riddah ni makno tak ado gilo lah misalnyo deh. Makno tu dio jatuh agamo setahun. Perempuan. Dale setahun tu yo ado haid. Tiap-tiap bule tu, haid dio tu kito tok hanyo nah, 10 hari lah, kito tok 10 hari. Nah, 10 hari, 10 hari, 10 hari, 10 hari, 10 hari. Cukup 12 bule. Adapun dale 12 bule dio beranok. Dah. Lepah tu dio mari nifas, mari nifas kito tok 10 hari. Nah, masuk Isle. Maso nifas 10 hari tu tak keno qada. Maso haid 10 hari tiap-tiap bule pun tak keno qada. Cumo qada tu maso lain. Maso lain pado tu. Ha, gitu. والفرق, dan berbezo. Nah, bezo di antaro mano? Bezo أي بين زمن الجنون وبين زمن الحيض والنفاس. Nah, بين زمن الجنون وبين زمن الحيض والنفاس. Dan berbezo, bezo di antaro maso junun dan maso haid dan nifas. Kalu maso gilo tu. Nah, maso gilo di dale riddah keno qada. Maso haid nifas dale maso riddah tu tak keno qada. Apo bezonyo? والفرق, ya dah, أن إسقاط الصلاة فيها عن الحائض والنفساء عزيمة. Sesungguh, oi panggil, gugur semaye padonyo, pado ketiko riddah ni. فيها في الردة. Gugur semaye عن الحائض والنفساء, daripado ore haid dan ore nifas ni, عزيمة, hukum asal lagi. Jatuh agamo tak jatuh agamo tak wajib semaye tu. Nah, hukum asal tu. Makno tu kalu dio tak jatuh agamo, duk dale Isle ni lah. Maso haid ni wajib dak? Dak. Nah, tak wajib, makno hukum asal lagi. Ketiko dio mari dio beranok bah mari nifas, wajib semaye dak? Dak. Ha ni hukum asal. Bilo jatuh nifas, ni hukum asal, tak wajib qada di mulo. Tak wajib semaye di mulo lagi dah. Samo ado dale Isle ataupun dale riddah. Ha, makno tak wajib. Bilo tak wajib, tak keno qada lah. Ha, tak wajib di asal ni. Hukum, hukum azimah, hukum asal panggil. وعن الجنون, ataf pado عن الحيض. والفرق أن إسقاط الصلاة فيها. Bahaso gugur semaye padonyo, pado riddah. Nah, makno tu bahaso gugur semaye. Ha, gugur semaye, makno tak keno semaye lah. Nah. Nah. Yo tu berparo bahaso gugur semaye padonyo ni. Daripado ore gilo. Ha, daripado وعن الجنون, daripado gilo ni. Ha, daripado majnun, daripado ore gilo. Ha, tu ore panggil. Ha, dah. Berparo bahaso gugur semaye, tak semaye lah. Padonyo, pado riddah dah. عن المجنون, daripado ore gilo dah. Nah, رخصة, ore panggil rukhsah. Hukum mudah. Hukum mudah, beri rukhsah, bagi kemudahan. Nah, berpindah daripado payoh kepado mudah lah. Lepah tu, والمرتد ليس من أهلها. Padahal bermurtad ni, tiado ado lah io murtad daripado ahlinyo, ahli rukhsah. Kerano panggil rukhsah-rukhsah ni, io tak gantung dengan maksiat. Ha, ore panggil rukhsah tak digantungkan dengan maksiat. Mako ore panggil jatuh murtad, jatuh kufur tu maksiat. Ha, sebab tu ore panggil tak bagi kemudahan kenakan dio. Bilo tak kaman dah kemudahan kenakan dio, dio keno semaye. Bilo dio keno semaye tu deh. Ha, bilo dio tak semaye. Bilo hile murtad tu, hile gilo, hile murtad, dio keno qada semulo. Kerano asal dio wajib semaye. Ha, dah, kerano jadi rukhsah tok leh. Supo kalu kito, mano duk dale Isle. Dok kito dale Isle, pah tu gilo. Ha, tu rukhsah. Daripado wajib kepado tok wajib. Ha, tu panggil rukhsah. Pah tu gilo tu buke bendo maksiat. Ha, gitu. Ha, jadi tok wajib lah. Bilo tok wajib semaye, ha, pah tu hile gilo, tok wajib qada lah. Neh. Wal murtad laisa ahla. Wala qada 'anis sabi, ya, zakaran kana au unsa iza balagha. Wala qada, dan tiado jenih qada, qada semaye. 'Alas sabiyyi, di atah kanok-kanok. Nah, yo melengkapi sabiyah jugo. Zakaran kana, sebab tu zakaran kana au unsa. Laki-laki ado iyo sabi, au unsa, ataupun perempue panggil sabiyah. Bilo iza balagha, apabilo baligh lah iyo, iyo sabi. Bilo baligh, tok wajib qada. Tok wajib qada. Nah, sebelum pado baligh tok semaye. Boh baligh semaye. Neh. Mako qada hok tok semaye dale qada, dale sabi tu, dale kanok-kanok tu, sebelum pado baligh keno qada dok? Dok, tok wajib qada. Wa yu'maru biha li sab'in. Ha, ni payoh gak. Neh, nok buleh sore doh. Sebab tu, tepak kito bilo wi ramal, ramal gapo? Kito ni jadi, kalu kito kecek-kecek panje deh. Kito ramal denge anok dok itu. Ha, deh. Jadi pelik, boh besa tu tok ramal denge anok. Ramal denge burung. Deh. Kito cari bini nok ramal nge bini. Ha, tapi bilo buleh bini, tok jadi ramal bini. Ramal denge haye, haye hute. Oh, ramal denge, jadi duk gilo ko lain. Eh, kok mano? Deh, kito cari bini hok jange, hok tuk cai nge kito. Untuk kito nok seronok kito nge dio. Tapi bilo buleh bini ni ramal denge burung. Buke lagi ramal denge burung. Sehinggo ramal denge burung, ore penting nok ngepek. Ha, gitu. Kalu demo gawak nge kito. Napok dok? Ha, deh. Pah tu hok ramal sekali anok, boh lah ramal nge anok. Jadi boh buleh anok, jadi tok mau ramal nge anok, ikut mano? Pah tu anok deriye tok samo denge anok kito. Anok lembu tok samo denge anok kito. Napok dok? Bilo jadi alim, jadi hafiz deh. Allahu Akbar. Bilo jadi berjuruh deh. Lambo kito tengok lambo. Kalu kito belo burung, nok lambo peko. Kalu kito lah belo anok deriye, yo nok wi lambo peko. Kalu kito belo anok gapo, anok lembu, anok gapo lagi tok tahu lah, nok lambo peko. Tapi kalu belo anok jadi molek deh, mako anok kito heret kito masuk syurgo. Nah, biso jadi hafiz. Ya, hafiz nok jadi buleh tulung kito. Jadi, pelik jugo, boh buleh bini, gelepa jugo nok bini. Ha, kito demo barakallah, barakallah, kito masya Allah. Gelepa nok bini, boh bini tok padu bini. Ha. Gelepa nok ke anok, tapi buleh anok dok padu guno lah. Padahal bendo hok maha sekali bini tu lah. Neh. Hok maha sekali, hok tu kito keno belo. Anok mano anok hok maha sekali, buke anok dokong. Anok kito tu lah. Belo molek, boh buleh anok lepah. Tok ado. Lah no, ngepek umur lah ni. Ngepek ni. Ha, kato hok mo lah ni. Tok ado apo denga leh. Ha, ikut iyo. Tok kesian, belo ke anok deh. Belo anok molek. Anok kito tu, oh, seronok kito. Kito tengok dio di halo deh. Oh, kecing berok apo ke? Teka halo. Boh besa tok padu, pelik. Lepah ikut si. Kalu kito anok kito pakai cuk molek, pakai kain serbe, pakai pah tu duk baco Quran misalnyo deh. Duk semaye, tahajud semaye deh mok jah. Kito deh, subuh, boh, subuh gajoh. Napok dok? Ha, tu. Mace mano kito tok seronok? Oh, seronok. Malah mengaji yo tu. Yalah, tahu nok oyak, tahu nok oyak. Oyak panje pun gitulah. Rugi maso. Rugi maso baco kitab. Nah. La ilaha illallah. Jadi masalah mok po tok panda nok belo, tapi tok belajar pulok. Tok belajar, tok tanyo ore deh, caro nok belo lah no. Nok piaro lembu belajar. Ha, nok piaro kambing belajar. Nok tane, nok dokong, nok tane kan belajar. Tapi nok tane anok, nok pero anok, tak belajar. Tak tanyo pulok tu. Oh, anok kito. Deh. Anok demo jadi hafiz ya nah. Anok kito Fatihah tak ingat. Tak tanyo ore nok wak lah anu anok kito. Dah. Wa yu'maru biha li sab'in. Ngepek sore. Wa yu'maru biha, dan disuruhkan akan dia, akan sabi tu, biha dengan dia, dengan solat. Bila? Li sab'in, kerana cukup 7 tahun. Nah, cukup 7 ni makna masuk 8 lah. Ha, lepas tu, wa yudrabu, dan dipukul akan dia, akan sabi tu, alaiha, yakni ala tarkiha, di atas tinggalnyo, di atas tinggal solat. Bukan solat sajo, tiap-tiap perkara yang wajib. Yang kena ajar belako lah. Syarat-syarat bagi sah semaye, kena ia belajar. Ha, ni. Kena ajar ni, kito tak reti. Kito tak reti. Suruh kok kira pandai, gitu. Tak leh lah nyanyo saye. Oh, tanggung situ. Nak lepas kepada orang saye. Nak ajar sendiri tak pandai. Jadi ya. Kadang tak bukan tak pandai, tak ada dah masa. Jadi ya. Wa yu'maru biha li sab'in deh. Wa yudrabu, dan dipukul akan dia, akan sabi, biha alaiha ala tarkiha, di atas tinggalnyo, tinggal bagi solat. Li asyrin, kerana cukup 10 tahun. Cukup 10 tahun masuk 11 lah. Masuk 11 lah, tak payah leh. Bek anak kito sore beloh. Demo beloh, demo pandai deh. Semua demo beloh, Quran pandai, amalan pandai, menanok wi. Ha, sehingganyo tahajud demo ajar. Kito tak pandai ajar setara tu mo. Ya. Betul dengan habis modal deh, 1,000, 2,000 kok. Go ta'am 1,000, go make dio 1,000. Duduk rumah pun habis. Nampak dak? Ha, tak boleh. Nah, kito ambik hok sudoh. Kito tak pandai doh, abang kito tak pandai ajar. Bilo tak pandai ajar, kito seroh pado ore ajar. Lepas tu nanti ambik hok sudoh. Dio nanti ambik hok sudoh. Pandai dio kelik mai tahajud pun pandai. Jadi ya, zame kecek-kecek keno limpah pado terosa. Duk rumah, saro kecek kato tak leh wi terosa. Tak ado terosa rumah, yo tu gi mai hok gu nu. Nak lari tak leh. Ado terosa gak. Tak keno kecek. Pah budok yo tak pandai, tak pandai guno. Bukan terosa tak baik, tapi budok tak pandai guno. Li hadis Abi Daud wa ghairihi, kerana hadis Abi Daud dan lainnyo daripado Abi Daud. Mano muru as-sabiyya, suruhlah oleh saya kamu. As-sabiyya akan kanak-kanak bis-salah dengan semaye. Mano? Ha, tu sekali kamu tengoklah sapo wali. Banyak wali. Ha, iza balagha sab'a sinina, apabila sampailah ia sabi 7 tahun. Yakni sampai 7 tahun. Nah, sab'a sinin. Deh. Wa iza balagha asyara sinina. Nah, sini apo sapa deh. Tapi ulama-ulama tok ni sempurna 7 masuk 8. Ha, kok ya dah leh. Ya kena gitu dah. Kerana 7 tahun. Kerana cukup 7 tahun. Wa yudrabu alaiha li asyrin. Diisi 10 tahun. Kok. Ni kok mano ni? Tengok. Tapi dengar-dengar duk surah dulu-dulu kan. Ya cukup 7 tahun ada dak? Min ibtidaiyah. Ha, hok dalil lain lah. Li sab'in ba'da tamamiha dalil. Ha, ore panggil li sab'in, yakni ba'da tamamiha alal mu'tamad, khilaf jugo. Kami daripada sempurna 7 tahun tu. Hok tu alal mu'tamadi. Nah. Kalau 10 pun meh-meh tu jugo. Wadribuhu alaiha bihadu. Bis-salah iza balagha sab'a sinina wa iza balagha asyra sinina. Ada dak asyra sinina? Min ibtidaiha. Daripada permulaan 10 tahun. Ha, sudah alal mu'tamad inda Syekhina Ramli. Taba'an li, ha, baca ini dah. Saimari. Alal afsah. Khilafan li Syekh Islam. Li'annaha mazinnatul bulugh. Jadi kalu kito kiro sini, لعشر, kerano ويضرب عليه لعشر. Mulo daripado 10 tahun. Masuk 10 ni. Hok nun tu selepah pado 7. Hok ni di sisi 10. Gitu. Ha, khilaf ado. ويضرب عليها لعشر من ابتدائها, mulo daripado permulaannyo 10. Ha, masuk 10. Ha, tapi على المعتمد khilaf jugo. Hok demo dobeknyo, لعشر, yakni عند عشر. Di sisi umur 10 tahun. Keno buko doh. Masuk 10, keno buko doh. Permulaan 10 tahun. Keno buko doh kalu tinggal. لحديث أبي داود, tak keno buko, tak keno serabut gapo, ambik tahu. Jange tahu lah, dio tahu. Berpunoh kan, tahu pondok, oh, payoh. Ado payoh, umur 7 tahun, 8 tahun kito tahu. Ni. เรียนประจำ. Tengok, kalu kito sayo tengok sekoloh molek-molek, yo. Nah, make ni molek, gapo molek, belo molek. Maha sikit yo tak apo. Duk rumoh paghok. Syarat kato ngaji paghok. Cumonyo duk rumoh paghok. Seni je. Ha, kalu kito nok ngaji sie, tamo ngaji sie, hok peseng, peseng tak peseng capur doh. Kito tak keno suruh gapo, nanti ambik hok sudoh. Yang wak sudoh, suruh gapo, ambik. لحديث أبي داود, kerano hadis Abi Daud, وغيره. Dia kato. Makno إذا بلغ 10 سنين فاضربوه. Ha, doh. Mako apabilo doh. Ha, dio kato doh. مروا الصبي بالصلاة. Suruhlah oleh kamu akan kanak-kanak tu dengan semaye. إذا بلغ 7 سنين, apabilo sampailah io sabi akan 7 tahun. وإذا بلغ 10 سنين, dan apabilo sampailah io sabi akan 10 tahun. فاضربوه, mako pukullah oleh kamu, هو akan dio akan sabi tu. عليها على تركها. Di atah tinggalnyo, tinggal solat. Buke semaye sajo lah, tiap-tiap perkaro yang wajib. وهو bermulo io. Nah, حديث أبي داود tadi. Ha, dan bermulo io hadis Abi Daud tadi, حديث صحيح. Ialah hadis yang sahih. Baik mano kato hadis sahih ni? كما قاله المصنف. وذلك كونه حديثا صحيحا. Keadaannyo, keadaan hadis Abi Daud tu ialah hadis yang sahih tu. Hukum kato sahih tu. كما قاله المصنف, seperti mano barang yang mengato akan dio akan barang oleh musannif Imam Nawawi في شرح المهذب. قال, berkatolah io musannif, ai في شرح المهذب. Dio kato ini, والأمر والضرب واجب على الولي. Bermulo suruh. Suruh ni masalah, cukup, mano tahu dak. Nah, di sini mano tahu. Ore panggil لسبع tu, لسبع tu. Nah, لسبع tu suruh. Nah, 10 tu pukul. والأمر dan suruh. Manakalo cukup 7 lah. والضرب dan amru pukul, manakalo masuk 10. واجب على الولي, wajiblah io suruh pukul tu. Suruh dan pukul tu, على الولي, di atah wali. Wali ni sapo? أبا كان أو جدا أو وصيا أو قيما من جهة القاضي. Pok ado io, io wali. Neh. أو جدا, io mari lek pok, io mari lek ni. Jadi pok ado io, io wali. أو جد, atau jad, kalu pok tak ado, io kisok jad. Pok bagi pok. أو وصيا, atau wasi, ore terimo wasiat. أو قيما, atau ore qayyim. Qayyim ni ore yang dilatik oleh tok kodi lah. Ha, tu. Mano tu? Dilatik untuk bicaro anak yatim. قيما, tapi قيما من جهة القاضي, daripado jihad tok kodi, mano tok kodi hata, tok kodi latik. وفي الروضة, dan sabit dale kitab Raudhah, كأصلها, seperti asalnyo asal Raudhah. يجب على الآباء, wajib di atah pok-pok. Pok sehinggo naik ke atah deh. Aba, pok naik ke atah. Tok cek, tok gapo sebab tu lah. Nah, pok naik ke atah, والأمهات, dan ibu naik ke atah. Ibu-ibu pun naik lagi. تعليم أولادهم. Jadi nampak-nampak jadi wajib ni. Mano-mano suruh pun tak ado apo doh. Pok aja, mok aja tak ado apo. Mok aja pok dok, pok aja mok dok tak ado apo doh. تعليم أولادهم, mengajarkan akan anak-anak mereka itu, pok mok tu. Neh, taharata, keno ajarkan akan ta'limu auladihim, ta'lim taharata, makno hal bersuci ni. Was salata, dan semaye. Bilo? Ba'da sab'in. Ha, sini ba'da sab'in. Kemudie daripado 7. Ha, kalu kito pehe, kemudie daripado 7 masuk 8. Ha, kemudie daripado 7 tahun. Wa darbuhum ala tarkiha. Atah pado ta'limu. Nah, wajib darbu atah pado ta'limu. Darbuhum wajib oleh pukulkan akan mereka itu. Auladihim tu. Ala tarkiha, di atah tinggalnyo, tinggalkan akan taharah solah. Taharah solah tu lah. Bilo? Ba'da asyri sinin, kemudie pado 10 tahun. Sini ba'da. Yo ibarat denge ba'da. Selepah daripado 10. Selepah daripado 10 ni masuk 11. Ba'da asyri sinina. Kemudie daripado 10 tahun. Wala qada'a ala syakhsin zi haidin au nifasin iza tahura. Wala qada'a, dan tiado jenih qada. Dan tiado jenih qada ala syakhsin, di atah seore. Seore mano? Zi haidin, yang mempunyai haid. Au nifasin, atau pado haidin, yang mempunyai nifah. Ha, dah. Bilo? Iza tahura, lah ni pang haid, haid apo? 6 hari ataupun 7 hari. Mako maso 6 hari, 7 hari yang mai haid tu, bilo habih, makno tak keno qada. Bilo yo ni nifah, mai nifah kito ado 30 hari. Lepah pado hile 30 hari tu, habih daroh nifah tu keno qada dok? Ha, 30 hari, dok. Wala qada ala syakhsin. Hok bendo lah ni, bendo พื้นฐาน pun tak reti, ha, jadi ore Isle ni. Bendo พื้นฐาน jadi. Nah, bendo lah ni deh. Tak reti sapa bilo ayat ni, kito kelemahe. Sebab tu ore panggil lepah mengajar, mengajar, lepah mengajar, minggu sekali. Tak tahu lah. Padahal bendo lah ni di tadika. Tadika kalu ngaji ore reti. Ni sapa tuo tak reti, keno baco Haz Musalli, keno baco. Keno tahu. Keno baco Haz Musalli, ha, semaye tak reti. Sapa dok semaye, sapa tuo tak reti. Ha, dah. Padahal bendo ni, bendo yo keno haco, keno lek, keno penamo dah, ore panggil. Tak keno belajar dah. Ha, dah. Kito dah ngajar rukun semaye, mengajar bab wuduk tak reti. Ha, kalu tak mengajar, banyok tak reti. Ngajar tinggi-tinggi, pakat dok mengango yo. Ngajar air gapo. Jadi, alah mano? Duk semato-mato duk, nok alah mano, nok maju ke mano? Nah, agamo tak maju denge tak tahu. Agamo maju denge tahu. Nah, kecek supak doh tu. Ha, kecek supak doh, kecek bersenju doh. Agamo tak naik denge. Sebab tu ore dulu dah Saidina Umar tu reti. Ore mujtahid jugo tu. Ha, tu. Barulah agamo reti. Ha, tengok pemimpin ko dah tu. Lagi setaro mano? Ha, panggil, yo panggil ko dah tu eh. Pah nok gi setaro mano? Nampak dak? Itulah. Beh. Di kampung nok cari sore tak leh. Neh. Untuk nok wak lah nah. Tiap-tiap kampung ado nah. Sute kampung. Ambik sore. Buleh buko pondok. Sore buleh buko hafiz. Nah, ru nok wak lah nah. Nah, wak lah nah, nok budak buko pondok. Tadika duk kito belako, budak nah cidik-cidik. Satu, duo, tigo, tiap-tiap tahun. Tahu gi ke mano habih. Ha, dah. Lepah tu ajar-ajar panda anak sik sore dah heret tu. Ajar-ajar panda be sore dah heret tu. Oh, tadika kito jadi. Panda be nombor 1 sokmo. Sore tu yo. Hok lain tak tahu. Panggil ตัวช่วย, ado ตัวช่วย. Jago. Nah, sute kampung dah, ambik sore tak leh. Nah, jadi hok ni kito พัฒนา, sute kampung sokong. Kito pakat weh. Nah, kito pakat wak teng budak ni. Nah, lepah tu kito, tapi payoh ko? Nok pakat dah. Lek ambik dah apo, lek beri nok habih ni. Seminggu buleh dah sekok sore, tu belana. Neh, seminggu sekok sore. Itulah bendo baik dego, wicang. Wicang terawak tubik โครงการ lah tu. Kito akan kutip tiap-tiap minggu, kito ambik kok sikit sore 7 kok. Sayo ambik 7 kok lah. Ambik 5 kok yo, wicang ni. Untuk nok bantu budok ngaji. Dan kito tengok budok ni berakhir ngaji. Betul dah ajar ngaji, bo molek ngaji anu. Bo ngaji sudoh, hok lain kito belok, ha, gitu. Anok sapo tak kiro. Dah, kalu wak lah tu, wak nggok dah. 100 rumoh 5 kok deh. Ha, 100 rumoh banyok mano. Buleh dah bagi-bagi sikit-sikit sore. Tahu lah. Nok pakak lah anu. Alah ni motong tok leh dok mitok bodoh. Ha, tu. Tadika mitok belokok bayo. Pah nok maju anu ngaji kerjo bagi ore panggil คิดเล็กคิดน้อย. Ha, tu keno pikir bodoh. Ha, takdok sapo buak. Bo buak tu keno ore tuo dah, keno wak kepado ore tuo dah, keno ore tuo behe dah. Padahal tak banyok tadi. Ha, bo kutip-kutip ko dah hile pun dah. Ka makang tu. Ha, betul selegok tabok pun dah. Ha. Tahu, bayo ko. Kok demo. Pandai royak. ولا قضاء على شخص ذي حيض. Tubik tok leh ni. Nah, semuo tu 10 tahun, kito usaho 10 tahun, tubik dah pun mesti. Nah, kalu hafiz denge ngaji hafiz apo, dapat ngaji ajar kito buka pun 10 tahun. ระยะทาง โครงการ 10 tahun. Gitulah. Kito pun wak tok leh ke budok mari. Ko dah tu. Ko dah kecek deh. Ha, supaya kito kecek dulu. ولا قضاء على شخص ذي حيض. Dan tiado jenis qada pihak tu. إذا طهر، ولا قضاء على شخص ذي حيض. Dan tiado jenis qada di atas seore yang mempunyai haid dan mempunyai nifas. Bilo? إذا طهر, apabilo sucilah io, io شخص ذي حيض dan شخص ذي نفاس. أو جنون, junun ni atas pado nah, atas pado haidin. ولا قضاء على شخص ذي جنون. Junun ni sifat dio. Nah, di atas seore yang mempunyai gilo, وإغماء, dan mempunyai pitih. Bilo? إذا أفاق, apabilo siume lah io, io على شخص ذي جنون وإغماء أو إغماء tu. Bilo hile daripado gilo tak keno qada. Apo hile daripado pitih tu, nah, mano สลบ 2 วัน 2 คืน tak keno qada. بخلاف ذي السكر وذلك, ذلك apo tak apo. بخلاف ذي السكر, dengan bersalah ore yang mempunyai mabuk. Tapi mempunyai mabuk sini أي المتعدي. ذي سكر mano المتعدي بسكره. Mano yang sengajo dengan mabuknyo. Mano mabuk dengan sajo, make arok mabuk masalahnyo. Ha, make ubat tu ubat ni mabuk masalahnyo. Mano tinggal semaye mabuk tu sehari semale. Ha, keno qada tu. Ha, kerano io mabuk dengan sengajo. Bilo? إذا أفاق منه, apabilo siume lah io, io ذي السكر, منه daripadonyo, daripado sakar. فإنه mako bahwasonyo, rujuk mano tu? ذي السكر. Ore mempunyai mabuk tu. يجب عليه قضاء ما فاته. Wajib di atasnyo, di atas ذي السكر, قضاء ما فاته, qadakan akan barang yang luputlah io barang akan dio, akan ذي السكر. Gapo barang? من الصلاة, daripado semaye. Semaye mano? Nah, keno qada ما فاته, فاته mano? زمانه، زمان السكر. Pado maso gilo dio. Nah, gilo sehari semale. Sehari semale limo waktu. Bilo hile gilo, hile mabuk. Gi mabuk sehari semale. Mabuk dengan sengajo lah. Sehari semale 24 je. Limo waktu lah. Mako hile daripado mabuk tu keno qada limo waktu. لتعديه, kerano melampauinyo, abang menzaliminyo, ta'addinyo, melampauinyo ذي السكر. بشرب المسكر, dengan minumkan akan perkaro yang mabuk dengan sengajo tadi. فإن لم يعلم كونه مسكرا. Fa in lam ya'lam kaunahu muskiran, maka jika tiada mengetahuilah ia zi sakar, orang punya mabuk, kaunahu, keadaannyo, keadaan sakar tu, keadaannyo keadaan muskir. Oh, keadaan muskir. Maka jika tiada mengetahuinyo, mengetahuilah ia zi sakar, tiada mengetahui kaunahu akan keadaannya muskir tu. Tak mengetahui muskiran akan muskir. Dia tak tahu kata benda tu benda yang memabukkan. Makna mabuk dengan tak sengaja lah. Hok tadi mabuk dengan sengaja. Hok ni mabuk dengan tak sengaja. Lepas tu taswir belah mana tak kira lah. Nah, salah satu pada taswir dia, kita gi makan benda mabuk, tapi kita tak tahu kata benda tu benda mabuk. Jadi tak ada sengaja lah. Orang panggil mabuk dia dengan tak sengaja. Satu hukum. Kalau mabuk dengan sengaja, itu satu hukum. Fa in lam ya'lam kaunahu muskiran, fala qada'a ai ala zi sakar. Maka tiada jenis qada di atas orang yang mabuk zani, tapi mabuk dengan tak sengaja. Bila hilang lah. Makna fala qada'a ai iza afaqa, apabila siume lah ia daripada mabuk dia zani tu. Nah, tak nak qada. Dia beza. Kalulah sengaja mabuk, nah, masa mabuk tu kena qada. Kalu tak sengaja, hok tu tak kena qada. Walau zala ba'da hazihil asbabu al-kufru was-siba wal haid wan nifas wal junun wal ighma wa baqiya minal waqti takbiratun. Ni payah gak ni? Payah-payah lah, mana payah. Nah, payah, dia payah sikit. Dah. Kacau-kacau belah mana sangat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.